Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Millet telekanalında Ava arareti studiyada Lilâ Vecat çalışa. Bu künleri Rusiyede Merkeziy okrugınıñ şimal tarafında anomal alçaq ava arareti üküm süre. Moskvada ise 30 gradusqa qadar ayaz yüz berdi. Qayd etmelimiz ki, eki biñinci senesinden başlap, bayram künleri pek suvuqlar bir qaç kere olsa da, amma ava arareti 30 derecege qadar tüşmegen edi. Demek, 2017 senesi ava arareti ceetinden rekordlarnen başlağanını qayd etmege de mümkün. Tarihke nazar taşlasaq, 1891 senesinden 35 gradusqa yaqın suvuq olğanı belgilengen edi. Endi ise yarımadamıznıñ avasına keçemiz. Kezlev ve Aqmeçitte bütün kün bulutlı ava üküm sürecek. Ava arareti saba sıfırdan aşağı üç, kündüz sıfırdan yuqarı bir dereceni, gece ise beş gradus suvuqnı teşkil etecek. Qırımnıñ yalı boyunda, Yalta ve Aluştada da kök kün devamında bulutlı olacaq. Ava arareti sıfırdan yuqarı saba bir, kündüz dört derece, gece ise sıfırdan aşağı dört gradus olacaq. Yağanaqlar beklenilmey. Yarımadamıznıñ şarqında, Kefe, Keriç ve Sudaqta saba bulutlı, künüñ ekinci qısımda biraz küneş körünecek, aqşam ise kökniñ kene de bulutlar qaplap alacaq. Yağanaqlar beklenilmey, ava arareti saba sıfırdan aşağı eki, kün devamında sıfırdan aşağı bir, gece ise üç derece suvuq olacaq. Qırımnıñ şimalinde, Canköy ve Krasnoperekopsk şeerlerinde de yarımadamıznıñ şarqında olğanı kibi ava bütün kün bulutlı, amma biraz suvuqça. Ava arareti kün devamında sıfırdan aşağı saba altı, kündüz bir, gece ise yedi dereceni belgileycek. Aqyarda kün devamında açıq ava tahmin etile. Tek aqşam üstü kökte bulutlar peyda olması mümkün, ava arareti saba sıfırdan aşağı üç, kündüz sıfırdan yuqarı eki derece olacaq, gece ise dört derece suvuq beklenile. Yarımadamıznıñ merkezinde ve Aqmescitte biraz bulutlı, gece qarnıñ yağması beklenile, kün devamında da biraz qar yağacaq. Ava arareti saba sıfırdan aşağı yedi, kündüz sıfırdan yuqarı bir, gece ise sekiz derece suvuq olması tahmin etile. Ürmetli seyircilerimiz, yarınki kün bizlerni mına böyle avasınen qarşılacaq. Sıcaq kiyiñiz, öz sağlığıñızğa muqayt oluñız, biz ile oluñız.